Kha Siangtho tunga mawh, ahih kei leh Kha Siangtho gensia i cih ciangin ah bang a cihnopna hi a, koici bangin ah Kha Siangtho tungah kimawh thei ding hiam? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hang, tuni-in ah zong Pasian hehpihna tawh lametna thupha cih thugenkhiatna panin ah Lai Siangtho thu kikum khawm thei ding ahih manin ah, hih hun pha le hun nuam hong pia Topa Pasian tungah minthanna vangliatna om tawntung ta hen. Tuni-a kikup ding pen Kha Siangtho gensiatna ahih kei leh Kha Siangtho tungah mawh i cih ciangin ah bang a cihnopna hi a, eite i koici ciang tawh Kha Siangtho tungah kimawh thei hiam cih i kum khawm ding ahih manin ah, Lai Siangtho ahi zongin ah, laitui laikhungte, laidalte kiging khawlsa na om in ah, i gente a hi bang ciapteh theih dingin ah, na na kiging le cin ci-in ah, a masa in ah hong thum nuam masa ing. I thu gen ma-in ah Sia Lian Bawi lasak ahi Tuitawi Numei a cih la ngai masa phot dih ni. Lungdam hi. Tuni-in ah Kha Siangtho tungah koici mawh thei ding hiam? Ahih kei leh Kha Siangtho gensia cih bang hiam? Khatna ah Kha Siangtho nasepna pen Satan nasepna hi ci-a muhna, ciaptehna, tua pen Kha Siangtho gensiatna ahih kei leh Kha Siangtho tungah mawhna hi ci-in ah Lai Siangtho na ciamteh hi. Mate a lian 12, a neu 31 le 32 en pak dih ni. Tua thu hanga ken kong ci-in ah mawhna le Pasian gensiatna khempeuh maisak nading thu mite in a ngah ding uh hi. Ahi hangin Kha Siangtho gensiatna kimaisak nading thu mite in ngah zo lo ding hi. Mihing Tapa a gensiate a mawhna kimaisak thei ding hi. Kha Siangtho a gensiate mawhna ahih leh tu khang laitak ahi zongin, tu nung khang ahi zongin kimaisak zo lo ding hi. Hih laitakah Topa Jesu in ah Pa gensia thei uh teh, Tapa gensia thei uh teh, a yang Kha Siangtho na gensia uh leh bel tu laitakin zong na mawhna mai kenteh, tu nung ciang zong mai kenteh, na na ci-in ah deihtakin ah na na gen ahi ve. Tua tawh kizomin ah bang hangah tua bangin na gen hiam cih a tungah en pak lehang, Mate a lian 12 sung mah a neu 24na ah hih thu na na piang hi. Farisaite in a zak uh ciangin, hih pa in Beelzebub suangin dawite a hawlkhia hi, a ci uh hi. Bang hang hiam i cih teh, Topa Jesu in ah mittaw a pau thei lo mi khat sunga om dawi hawlkhia in ah, ahih kei leh tua pa damsak in ah, a damsak tak ciangin ah Pharisaite in ah dawi min suangin ah, Beelzebub min suangin ah a dawi hawlkhia hi a cih teh, Topa Jesu in ah tua den a i cih, Pa na gensiat uh leh na mawhna kimaisak thei in cin, Tapa na gensiat uh leh na mawhna kimaisak thei in cin, Kha Siangtho na gensiat uh leh bel mai kimaisak thei lo ding hi cih tawh na na zom hi. Tua ahih manin Kha Siangtho gensiatna, Kha Siangtho tungah mawhna i cih teh bang hiam cih teh, Kha Siangtho nasepna gegu pen Satan nasepna hi ci-a muhna hi ci-in ah thei ni. Marku sung a lian 3, a neu 29 le 30 en lehang zong tua mah mu leuleu ding hi hang. Ahi hangin Kha Siangtho a gensiate in mawhmaisak nading thu cikmah hunin a ngah kei ding hi. Tua pa in a tawntung khialhna thuakpa ahi ding hi, a ci hi. Bang hangin hih thu gen ahi hiam i cih leh, amah in kihuai dawi a nei hi, a ci uh hi. Topa Jesu pen kihuai dawi nei, dawi lut dawi vei a kigen in ah, tua ahih manin ah Topa Jesu in a cih, cikmah hunin ah a mawhna kimaisak lo ding hi cih zah dongin a genna mu hi hang. I nuntakna sungah Pasian nasep gegu, Kha Siangtho nasep gegu, dawimangpa nasep a i muh khak ding pen a lauhuai hi cih thei ni. A nihna ah, Kha Siangtho i nial takteh, Kha Siangtho hong hansuahna, Kha Siangtho hong hopihna, Kha Siangtho i lungsim sungah na a sepna, Kha Siangtho in pawlpi sungah na a sepnate i nial ciangin ah, i langpan ciangin ah, tua zong Kha Siangtho gensiatna, Kha Siangtho tungah mawhna hi. Stephen nuntakna sungah Judah mi makai Sanhedrin a kicite tungah bang thu na na gen hiam cih a kimat tak ciangah a thugenna Sawltak a lian 7 a neu 51 sungah hih bangin na na ci hi. Lungkhauh a lungsim le bil tawh a vun at lo mite aw, note in Kha Siangtho a tawntungin na nial uh hi. Na pute na pate uh a gamtat bangin na gamta uh hi. Hih laitakah hih Judah mite in ah Kha Siangtho nial ci ahi ve. A taktakin ah a kua nial hiam cih teh, Stephen nial in ama nasepna khempeuh nial, a tawpna Stephen nangawn suangtum tawh na na deng lum uh cih i theihsa hi. Tanglai a Judah mite na pu na pate in a nial bang tektek in no zong nial uh teh na na ci hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna pen Judah mite in ah Pasian ka thei uh hi, Pasian mite ka hi uh hi, teeltuam mite ka hi uh hi a cite nangawn in ah nial thei mawk uh ahi ve. Pasian nasepna taktak i theih kei a, Lai Siangtho in bang ci hiam i tel kei leh Kha Siangtho nasepna pen kinial thei in ah, tua bang i nialna pen Kha Siangtho tungah mawhna hi a, ei a ding lauhuai thei hi. Kidop ding thupi ding hi cih zong hih Sawltak sung panin ah mu leuleu hi hang. A thumna, Kha Siangtho thusim lohna zong Kha Siangtho nialna khat mah hi. Hebru a lian 10, a neu 28 le 29 en lehang. Moses thukham a nial mi in teci nih bang thum bang a om leh hehpihna ngah loin a si hi. Tua bang tham loin Pasian Tapa a khe tawh sik a, amah a siangthosak thuciamna si a siangtho lo ci-in ngaihsun a, thupha a pia Kha Siangtho a simmawh mi in bangzah a lianzaw dantatna a thuak ding na um uh hiam? Hih laitakah bang mu hiam cih teh, Mosi thukham bek nangawn pen teci nih bang thum bang om nak leh suakta lo in ah sihna thuak kithat. Tua hi mawk leh Pasian a siangthosak sisan simmawh a, niamkot a kheh tawh sik a, Pasian hong vaihawmsak ahi lungdamna thu le gupkhiatna thu, hotkhiatna thu simmawh a, a tawpna Kha Siangtho simmawh a thusim lo mite bangzah takin ah gimna, haksatna, dantatna, thukhenna thuak zaw ding hiam? Na na ci ei ve. A suahtak loh nading zia tua laitakah mu leuleu hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Kha Siangtho nasepna pen dawimangpa nasepna hi ci-a i muh khak leh tua pen Kha Siangtho tungah mawhna, Kha Siangtho nialna kha ci. Kha Siangtho in a tawntung i lungsim sungah thu hong hilh in ah hong gen in Lai Siangtho sung panin ahi zongin, i ngaihsutna i kha panin ahi zongin, a hun a hun in ah eite hong hopih zel a, tuate i nial to, i nial to, i nial to tak ciangin ah amah nialna suak in ah a lauhuaipi, mawhna lianpi kitung thei hi. Tua zong Kha Siangtho tungah mawhna kha ci. Tua ciangin ah Pasian in ah ahih kei leh Kha Siangtho in ah thupi a sak ahi Topa Jesu Khazih hotkhiatna ahi zongin ah a tapa sisan mahmah a siangthosak sa sisan pen siangtho lo in ah ciamteh in ah kimang zo lo dingin tua ci-in ah ama vaihawmsaksa lungdamna thu pen khe tawh tuancil in ah Kha Siangtho in a hansuahna thu pen thusim lo in ah simmawh bawlnate zong Kha Siangtho tungah mawhna hi ci-in ah thei ni. Tua hi teh, ute naute, i nuntakna sungah Topa deihna bangin ah koici bang nungta a, Topa thu tawh koici bangin ah nungta i hiam? Topa adingin ah koici bangin nungta i hiam? Cih pen a tawntungin ah kingaihsun a, kiphawk dingin ah thupi hi ci-in ah hong gen nuam ing. A zenzen in ah Kha Siangtho nial i hih khak leh tuni mahmah in ah kisik in ah Kha Siangtho hong hopihna i san theih nading, a diakdiak in ah gupna ngah nai lo bang hi leh zong pen Kha Siangtho in ah a hun in ah hong hopihnate, i lungsim sung nasepnate nial kha nawn lo in ah i san dingin ah nakpi takin hanthawn nuam ing. Gupna ngahsa mite tungah zong a hun in ah Kha Siangtho hopihnate ei mahmah in ah ngaihsun pha in ah, pi ngaihsut pha in ah khawl hi ciat a, dam a ngaihsun pha a, ama kammal ngai a, ngai pha a, i bil tungsak a, Topa adingin ah bang ka hih khelh khak bang om hiam cihte ki-en pha in ahi zongin, Topa in kei tungah bang hopih nuam hiam cihte ngaihsun pha in ah khawl in ah hun la a, amah hun i piak ding le ama deihna bangin ah i nuntak ding thupi hi cih hong hanthawn nuam ing. I gennate khempeuh tungtawn in ah Topa Pasian thupha hong piaksak ta hen. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi. Na omna ciat uah i biak Topa Pasian in lungsim, pumpi, kha cidamin hong kem ta hen.